Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Etichi, Eh, ki kwarosirie baba? nare koruga, nakorire koruga, sagini ebate mbari koria mochere, mbarosirie egento egeting'u. Baba Nyasae one, egento ki egeting'u goetania omochere? Obokima mbora. Tangu lini bakanigwe omochere? Tangu lini bateba ng'a mbari koria mochere? Obwo gose nobochae bono bakorigereria barora ng'a nyatichi oteba toi toiyeke omochere noro ore rahisi. Mani inche nagotebia oiyeke omochere? Alafu amo nokwana ng'a mbari koria mochere? Watarara njaa na watariria chooni, watachua gwachui. Omochere lunch, omochere marogoba, omo eyio nere bono emenu nkobarikera. Awataona unga kwa enyumba yangu, egento egeting'u, bagokora gasi ki nting'u igaa. Gotwera eng'ombe chinsiaga na konyereria nere egasi engoku bagonkorera, watachua gwachui. Bekera omochere oyio. Obokima naruga. Obe, baba Nyasae one, inche gaki okora gose na omochere okombereria moke igo, nindia. Otori koragera? Yaya bokima bono bori yaya. Inki kiagera nagotebia obogete oyio omochere? Torie obokima marogoba, torie obokima lunch, yaya. Bono rende tokoria obokima bono iga marogoba nkorosire omochere. Tichi tekoba, nyatichi tekoba aye. Bono, ndangereria mogaka oyio oraire, antebi ng'a mplan ki abwate na egasi eye yaye agontebia ng'a na etown agochia, atabwati ebesa. Sawa. Mogaka! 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 Oyio ogwansa amang'ana ayio are gochia. Mogaka tata. Mogaka. Toraika town. Mbono ngasene ekiato ninki korosia. Bono iga saa ine iga saa tano, kwarangeretigwe chinsa ibere, na echi ne chinsa isano, chirigeretie kwansa isano na emo, nore na ekeene ng'a nkogenda ore etown eye? Anyigwete ng'a amang'ana aya bono, ng'onye kemonto oikire ng'a amang'ana aikire ase omoga omogambi omanyire amang'ana aya? Omogambi nere orure aa. Agoteba ng'aki? Agoteba ng'aki kemonto akorete? He. Otakoenda nonya naye nakoeresa buna mogaka. Mang'ana antebie ane amakong'u. Kemunto omonyene? Kemunto. Bono, mang'ana aya bono anyigwete ng'a ngonsoa, bono abana aba bono ndoche ng'a banchakire gonsoa omotwe bobe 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 bobe. Yaani bakorete ebicha embe embe Banchakire ase gonsoa ekenyoro. omotwe bobe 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 nterese yaani tintageti bono amang'ana anga buna abana Inki gose, inki gose, inki gose abana aba ba omotwe okabekire iga iga ogerire abana aba bane basarekire emetwe, tinyasore bakare konywa, inki eke? Chigurupu. Gwateba kemonto tomaeti ase are bono iga. Inche timanyeti. Tiga aye orore, tiga orore, tiga orore tiga. Gaki omogaka Misati, koraire enkoro ng'ora. Aye. Nimanyete obororo bwagochuniri. Gaki, ng'o mbw'omogambi oche ose nkemonto ogochia korigia? Gaki tari gokora kemonto. Kemonto oyo ng'ai gose aka? Nere gose agochiera? Ng'aki bono ngokora? Nchieke bono? Eh, gaki obororo bw'omogaka oyo nobobe. Eh, ng'ai bono ngosoera gaki Omonene one, Nyasae one? Aya, ee naende inche mbuya mono egento egetang'ani, omanyete tari rahisi monto gocha gokoa ribaga ringa buna erio, gose gokoa egasi enga buna eyio. Nonye na omwana ominto nyancha amo nkarenge nagotebirie ng'a onchomba nkorokana nare koba omo omonto omongwana oranyare koba oi, aywo na amake naende amanene ase bono iga anyare koba ogokora. Bono eibeka nko aye naki gose, bono ominto omanyete aye tokoenda aria totwebe omanyete nabo oragende egari, akobeke buya otwebe iga iga na mama, naende oroche nintwe twa twakorire aywo onsi pi, gokoa omoyo gocha gocha iga, bono obuya mbori gochia motwe abwo, amang'ana aya agocha koba agocha ko ki, tinya gokwana amange Ede aye nogwakwanire aye namaya, lakini rende bono gochia motwe aa nainche nimbwate omoroberi gocha ebicha bigochia koba buna mburaneti iga, nariiii amang'ana aya ande mosike omino takobaeba, tindoo mpaka amoinyore. Anyway tiga mbatige gaki, minyoke iga ase eng'encho banya gonsumbua ne chisimi, ntokwane. Onchomba. Naende rinyore ne chianga chiarenge ebag inke iga koranga nakoereria lakini ika buya bono. Aye esabari engiya nabo okonya konya goteba omomura oyo na omonto omuya ntare kobenyaroka lakini. Nachire rende korara bibi gwantaitu Keep bwati time ninki? Eri to gwantaitu bwati besa, nara bono ribaga nko nkosoa ndare, nachia korara bimaate aria. Chinsa echi gwachikorabia, nkware gochaka nokwama ongo baka etaoni? Bo eh chinsa echi gwatwara chinguru echi gwachikoraberia, onye kwarenge ng'a notagete chigasi, korangerigwa ochi koira erube eh. Ndare nokogoro mpaka etaoni mama gaki. Tete ng'a Obugete ng'a intwe ne chigari twakarire gose ne chipikipiki twakarinire? Mama eteri nengaki eria. Igo nomanyete ng'a ng'ai nare gotara namagoro mpaka naika nonya netinga nagenda ne nyetwegete emekebe ikomi. Saii bono Eh? ntare namagoro te tinkwoma emerondo buna uchumi ya Otare namagoro bwome emerondo, mwaganeri mwaganirie ebi mokorigereria mobekerwe koboko. Igo ogwataka omoindi oria akorete rirube baka nyomba mino, agotebi ng'a ekeene nere ochandegete, tari aye ochandegete okorigia egasi. Lakini twagambire na Sagini ong'eire ong'eire mia mbili abwate lakini saii ndoche chinsa chiaere tiga nche Erio ngende. akoa mia mbili nkware korina epikipiki koranga gwaikire etaoni Bono tari. iga nonya nyechiteka nchiraere. Bono iga nebikoroto okorigia to nabo igo nabo kwakondete etaoni buna ore iga. Nonya na oyogochia gokorika egasi akorigete akore ng'a aye nebarimo. Chianga nchiyo. Chianga Chianga chiao nchisibiri chirabete bori. Boronge iga ekiagera ang'e ewiki engima nanakora chisungire chisibiri. Gekoroto obwate na eki na egiasa ageni iga aye ebiao ng'a ebire nkwana kora chire ase egoeta. Ebichabu lakini Baba Nyasae one nakure ntapimiri. Agasuti nkarariche sagini agora nataka naku nataka mbanywere gocha town lakini Forever young baby, huh. Nasema niko single, oh. Niko single na mimi na enjoy. Nasema niko single. Baba niko single na mimi na enjoy. Nakolile zitira. I got no stress. Nche timwete zitires. I got no stress. Nakolile zitires. I got no stress. Nche timwete zitires. I got no stress. Ebari tore single. Oneta yogo koboli baby ngai gwaikire. Aye na boko mingo. Oh, oh. Maswali tayo ngai kwarure. Agacha ekane ngoro sietigiri. Na nimba muteje torigo wasikimi. Chibesa chiane chionsingo chiri. Ebirabu bya bosongo bionsingo tiri. Timwatigeni na muntu nje. Nabongo chiranchi na mocheche. Edansi omoisingo itambakache. Naote nyamanje naoda namase. Nasema niko single oh. Niko single na mimi na enjoy. Nasema niko single oh, oh, oh. Baba niko single na mimi na enjoy. Nakolire city rest. got no stress. Nche timbwati sitiresi. I got no stress. Nakolire sitiresi. I got no stress. Nche timbwati sitiresi. I got no stress. Koba single. Ekenyamono gose eke nki ogoteneria omosiki one? Aye ngotenga ore ogogete abaibori iga tomaeti gose nkorera bare aye. Nki bakorera? Ng'o obaita bakorera bono? Onte ng'a abaibori nkorera bare, ng'o obaita? Batarwareti nki bakorera? Gose na obochinga okorete ebinyoro iga igo okonya kobaa chistress. Stress ki? Bono aye gwachire ogonte ng'a nabaire estress? Eh, aye bono ning'o ekenyamondo gese eke gesieke? Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. We are in support of the lots, the selected way of tendering, and His Excellency has promised us that on top of the lots, he will give other tender, tenders to the other people who are remaining. Abanyakonda korwa ase ekaunti ya Kisii kogokera egetambokero gi'okoegwa emeremo nomogavana ase barire eira y'ogochia kobwaterana. Bono tware goteba iga, our well wishers, abarai baito be chi chikwende mbali mbali, korwa aba MCA baito, omochumba oito, kogenda kogenda, amanye ng'a ekeombe eke nkere ororo, naende batosapoti ase bakonyara, nario ekeombe eke kerakong'e. Ekeombe ekemo ekio gesokia gokora obochenu ase ensemo y'amasimba, kogania gosirwa nabarai naboigo Abasamaria abaya erio kwegendereria. One of the most salient interventions in addressing the high cost of living is the strategy to support agricultural production through the, uh, throughout the sector, ranging from food and cash crops as well as livestock value chains. I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all. Omorai bw'ense koenekia gochia gosiira amang'ana y'oboremi erio gokora omochando bw'enchara na gokinia uchumi ime y'ense ya Kenya. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Esuti ya omwana onde okobeka agochia ere ekanisa, obeke gochia town ee nakure, obeke esuti ya omwana onde ngokoa, hapana hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama aye gogoika echiro engaki obwate chibesa, maiso tari korora suti buna eria, eh. Ogoteria omwana onde chianga chiaye, ebitaratara akwamogoteria, tari bo? Tarakomplaini ng'a naki, bono omanyete ng'a ninche nkorora ande bobe nira nashindwa kokwambia eh? Ng'a okobora omoke bono okona komobekera ebianga biaye? Hakuna kitu kama hiyo. Koiborerwa kwao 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 nere rimo nkemwe temineti ng'a obeke chianga chiaye. Kila mtu ako na pesa, kila mtu anajua soko ya nguo, nonyigwete? Ekero nabatachete namaete naki mwamanyire kwegorera chianga, otagete nchake naende kobagorera? Mono nchake okogorera mpaka amakoro ntebi ngosiberia, mpaka onye nyaticha ogotebia ogosiberia. Bono iga achitumbanire iga aria ebasket ya echianga ndoche ng'a na echiao chioka iga, tari bo? Ekero ngosoa mpaka eroom yao nanyora ng'a chianga noteregete aria omorango ching'undo mpaka ebikoroto bire amatobe, ingia huko kwa nyumba utoe hizo nguo inche uoshe zote. Tau eh? Orori. Hakuna kitu kama hiyo. Takora omwana obande buna esleep. Eri tari esleep, eri tari esleep naretete iga iga nyomba eche, ng'ina arwe korwa ande anyore ng'a nere okuna ime ogosi ogosiberia omosacha oo ng'a kebe chianga, omerete chinderu. Hakuna kitu kama hiyo. Egento egetang'ani neke, town tori gochia nonyigwete, nonyigwete, osibie chianga chiago. Oayonie echinde ekiagera negasi okogenda nabo enga obisi bono otaete kwerika abie eke omonyene, gokogenda yaani kore smart, omwana one kore smart gochia etown na inche ningwetogeria ng'a omwana one ararikire etown kei eh, osibi achi tiga ndigisaginia kwanza orang'ererie esuti eywo nyegache bono aa kwani ngwakorete university gwakorete bogeka. Edigiri ne Ekero okorete university eywo esuti ya abande ere ekorokia ng'a nokorete university? ePhD. Hakuna kitu kama hiyo. Tagonkoroga akiri. Nyabeta. Nyabeta. Eh. Noyo kare kondangeri. Twagucha chikoni nonde. Ndiko kare. Eh ndikonde. Osirete. Nje tinsireti karibu. Nabo wisaransa naye niga abwo. Korwa nakaroche mbono. Bwana Sikuizi osirete, otarorokana, otatara. Ndiekebe. Ogotara gaki tindikotara mama buna achiete akaigwa bobe. Oh, pole. Kwani mama omino arwarete? Mama iga orwarire ang'e omotienyi tori gochikwera. Omotienyi. Mm. Kwani abwo ekomorendete moiseke omino taiyo? Moiseke ominto asogete akaenda. Timanyeti ng'ai achiete aimogetie ebag akagenda. Anyway, pole, nache abwene. Anche namasaba nabwene. Mm. Mm. Eh, bono. Tondama omaete ekero nkogotebia buya. Bono ntenenete ng'ogote kwanza nomanyete no- nonye esimi nomanyete esimi erenge kogoro kwanza Ntaeti komanya. eh? Inche togokora omonto oyio omonene, chinyasore nchikoorokia obochinga gocha asende. Bono naye ebinto ebi ogokora iga hapana inche esike. Igo tingesigeti. Araria gokora ebinto ebi bono. Mbito ki nakorire? Bono omonto onyuomire ogokora ebinto buna ebi. Ng'o onyuomire naye onyuomete? Gaki gaki, amokire, inche nyuomire, ndi kwanyuomete erio omwari otarantebia. Bono yaani nkoba ntatocha iga akonyora gogotengeria enchera ya ogotenga. Inki bono yaani ngocha koba nki ngocha koba iga. Ng'a tata mbori nki ngotengera? Tata nomotengi orenge nonye ndusetie etalent, eh? Igo bono tiga ngo okurugute, okore ki? Okurugute. So ekiagera ngosoyia ogotema orusie obokoro gotomene ng'aki bogwansa. Aye tobwati any right komboria igo kero egento kende gionsi gokora tori moibori one, oigwete? Nakorera igaa nakorera igaa ngakobereka igaa bono tokong'ea ng'a naye bono okonquestion ng'a ng'a nki ngotengera. Kwanya korora tata akomboria kende gionsi, ng'i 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 yaani ng'a bono togokora ng'a aye bono okeroche mono. Kwansa rieta erio ogoteba ng'a nkobasareria, ndieta ki babwate? Rieta ki? Ekero abanto bande barenge koagacha chigoroba etaoni, tata na omosike arenge koreng'ana, noroche bono? Inche eye ne econtinuation ngokora ebinto biria arenge gokora, bono onyigwete? Rieta ki babwate? Ne erieta? Monto onye tabwati nonye nonye no tanya kogwa nonye na obogambi bwa okorika egetabu kia amakweri, igo nabwate erieta? Sawa bono aye, tiga nchirore. Mbwande ore ekio? Ekeombe nkwana nde chisana ane iga eh. Sawa. Besa kware konga tata omwana one? Aihe, nagosaba naende ocha Gose ochake naki nakomirie enchera kwambora omanyete konya nasmile ng'a kerero okobwatera naende gokomentera ne echinde. Aya, ase naro natete ntome mm, nyatichi. Ntakona gochanda omwana obande sibi chianga echio bono ntararunsa, ntaete korora chianekeire ntararunsa. Sawa. Ngotebia nyatichi akore chibegi nonye chire moino aria eroom yane. Nyatichi! Takona korangeria nyatichi. Kadiri nkaroga ancho. Kadiri ki naende? Intwe tomaete amang'ana aito. Nyatichi tokenda komorera ekeombe. Obeke eyanga y'amasikani abang'ina mbache gonsekera ng'a nkineti abana bogeka. Ndore ase omoisia oyo akoruera ng'a ng'a kadiri nabo okorora arache akong'aine. Nchatajua ki. Amati naiboretwe ataraiborwa. Inche orarosie ase engoko toranyenya rero ngekobete riko. Engoko ninyenye bono mambia amache aya mama ambekerete, taigweti buya narora tiga mobekere amache, aesibie atomoke. Ng'ekora nkobekere aya nsagini ontoma, nteire oo nteire gokorigia. Sagini? Eh. Naki agotoma? Ntoma aha ndore ng'aki ore. Bono otemire gokorigia esimi agoakera otabogoria. Esimi ekero omanyete ntarabogoria igo labda tin ting'e nero. Igo bono ng'aki agotoma ontebie? Igo omacha gontoma igo binto mbiri buya omaete. Kwani nki ekebe? Nkomanya ore aye. Aye na omosani oye, naende nkometie okomboria ati nki ekebe. Igo tomaeti bono. Omanyete nataba omosani ebinto mbire arantebie naende mbire atakwane. Ba onye ogotoma nki atagoteberia? Bono ase antoma inche ndore naki, kwani mwetaine? Ntwetaine lakini, omanyete buna ande minto iga iga, sagini tameti aywo ngoetera. Inche buna mama ominto arwarete iga, bono okonyora ribaga rirorio timbwati iga natare, nere okonyora ndengerereti, gose naende na moiseke ominto achiete kwanyora bono egasi na enyinge naende inche bweka ngokora. Lakini nonye kere igo, rituko ndire ororo nare koira chibesa ekiombe, omanyete nere ere eng'umbu aaria, nkarora ng'a na abanto bare ororo. Ginkorigereria, ngateba gaki oria tari sagini, ngatema korigereria buya, omanyete nkanyora nere, barenge na omoiseke gete omorabu iga. Aro tingoreti kende gose mwakere esimi gose ng'ende mpaka ang'e andore. Nkabwata nkaombia nkaeta, inche yaani korwa erio, omoyo one ogachaka gokong'ora igo, korwa ase sagini. Omoiseke oyo kwamoroche nere bono, okamanya gose. Okamanya nki bare gokwanera nkwamoboretie ogakira okagechigwa, nkwamaete nki bare gokwana, oranyore ecousin yaye. Nonya na amache chiairwe. Sagini. Nokare maa gose nkare kobuna ki kwaire nonya ne chiombe nonya na amache gaki. Kwaigure nonya chikwana nonya Eh? okora. Chiombe echi chire chire buya naye gochimentera amache kidogo. Endagera Chibe chimenta bono chinsiaga echi. Chinsiaga nimentete. Karachimenta karachimenta okorora ng'a- Chinsiaga mbono nigo narusirie nacheire, echiabwate mambia nachi chiakora nachibekire echire. Oo. Omanyete kemunto, omanyete rioro oyominto, nanga nagokoreire bobe sana. Mama moiso onde amachia kogoseria iga ngakoigerera, bono nigo otagete oimogetie amato igoro iga okora iga. Abaibori bago struggle, kogokonya lakini aye totaeti korora. Buna bagokonyete, naki okonywera Nyasae. Mh. Bwogo gwachiete ogakora ebi gwakorete, okairana iga. Naye tokorasoka rende, naye tokoranywa omo. Kai ngosoka gochia. Inki rende onya gotera ng'a ngosoka ngosoka ngosoka? Tiga ngotebie ng'a naye bono oche oranyuoma ndakororere emetienyi ere enga gose ne amatuko, nokononya rituko na omokungu oye? Onye ase oro oranyuome lakini mokungu ere tokonyara. Esukuru ero yoka ekoiretwe ogatiga igaa, okairwa mpaka epolytechnic, bado ogatiga. Bono inki otagete bono inki inki bono inki oisaine bono ase ense eye naye? Irorera riswali eri tindariigwa buya, ng'aki? Nabo inki oisaine ase ense eye bono? Agaisiaka, Nagotebi ng'a bwata amato iga. Tobaisa koirorera, tobaisa koirorera okwane obogima bwane ase ase narure. Nonyigwete? Nagotebia ng'a tomochani gokwana igoro ya obogima bwane. Aye omanyete onge ekerombeta, enda, kogwata buna enda iga, nonyigwete? Aye ne nagotebia ng'a nenda nkogwata bobe. Gachia okorong'ainie, naende ti. Nyabeta Nyabeta omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta amasikani otari namang'ana eh. Nyabeta Nyabeta eh. Nyabeta. Ekiagera nasiboka ng'a tiga ngotekia nachire kobanywa ng'a mama eh, omogeni ngocha are rero weekend ache gotokwania, mama eh, omogeni naro akare akwana nonye nere nonye na esimi. Mama eyange eye eyete togoteba ng'a ere enyeng'e eyange eye, eyange ng'ai ere ng'ai ere ere enyeng'e. Nki rende gese oyesukereti gochia igoro? Nere yoka yasuka. Lakini tokogenda gokora egasi onye torandetere mosubati isiko. Mosike naro nkorigia okorokwa boria, tata omwabo are omogambi. Ndenge ekenyoro naki eke? Naki eke? Lakini rende tindi gocha koirora naende mang'ana aya kabere ng'a noganeiri obe people. Igo inche nkorenga na naye timbwate iga inche konanga obono iga nkorangerigwa baba, nasmile naigwa buya kei. Cousin yaye, bakobwatana emete ime. Kwani babwataine naende?